your partner in the morning. Fireball. Good morning, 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 good morning. Pilipinas, mga Bicolano, sa inyo na partikan mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB Friday. Pizza 8 mga tugang kang Nobyembre 2024. Ronald Baldon sa kuyang partner sa newsroom, sa News Director Mar de la Cruz sa Luwas Mega Force Patrol para po mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. News Director Mar de la Cruz ang sa tuyang kasabay sa newsroom sa Luwas sa panginginot po yan ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Alarmario Jomar Bien, Joshua Bino, Karen Ala, asin sering man si Boy Mata sa Maribela. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning sa DCGB. Good morning na po. May mga birthday ngunyan. Happy birthday. Sa tuya, Gabos, kumusta lamang kita dyan? Kami po nagalaom, nagamugabos, ayos. Friday ngunyan. Mga tugang siguro kung nakatuto ka mo sa iba niya mong mga platform. Naka-uniform kami ngunyan kan DCGB ta. Mapasiring po kami sa Libon Albay. Ha? Ngunyan tabing aldaw ang relief distribution mga tugang kang DCGB. Kan sa indong itiniwala sa muya na kantidad, ano? Used clothings, kaldero, mga slippers, buda iba pa, ha? Dadarhon may tabing ngunyan na aldaw mga tugang sa Libon Albay, ha? Salamaton po sa indong gabos na pagtitiwala, ano? Kasuhapon, buda kasuhang ka nagbuburubang gina. Padagos niya mong pinag-irisipan. Salamat po sa mat nagtarabang pa nagpasubli nin mga bihikulo para po darahon mingunyan ang sa tuyang mga nabaro-baro lamang natabang sa mga biktima kan bagyong si Christine. Diyan po mga tugang sa Libon Albay, ha? Taod, mga tugang matulak po kami alas 7 nin aga, ha? Siring duman sa Kuana. Pasiring po duman sa Libon Albay, ha? Para po maghatod kan sa tuyang more or less mga nasa 60,000 pesos ang sa tuya tabi na kolekta na tinawala nindo sa muya. Kaya igaw kami kida darahon do mga na more or less mga nasa ano yan, ha? 60 mga nasa 20 sakos na bagas, poco mas o menos, ha? Ang sa tuyang i-distribute duman mga tugang 5 kilo. Nalindo niyan sa LCC. Diyan baga sa LCC Supermarket. Pwedeng kiso saro ng burbit-bit na 5 kilo na nakasako na, ha? 5 kilos ang laukan. Arog po ka nang itatauta dumana. Pero naarog ka yan sa kada sarong familia. Yan, ha? Kaya iyo tabi yan sa tuyang maging major activities ngunya na pagkaaga. Ito daod, ha? Magkakasabay ko mga tugang sa muya na mga news team, ha? Tug sa meeting mi kasuhapon. Kay EVP Glenn Barcelon sa muyang makakaiba duman sa Libon si Jimmy, si si Joshua, keri bata mga tugang duman sa Libon si si Jasmine, ha? Keri bata duman si MJ, ha? Si Shara halos keri ba hindi tao to pero ngunyan man sana po yan, ha? Ngunyan man sana po yan si MJ, si Shara, ha? Buda tabi si siya ito suka eri ba na namin tao da ta ilingon ko pinagbiting kami kasuapon Salamat po sa mga amigo ta na nagpasubli nin mga behikulo ang Provincial Engineering Office, Engineer Dante Baclao, may persubli sa moy na L300, government vehicle po yan. Tapos mga tugang si Councilor JP Lee, nagpasubli kan sa iyang elf, buda si si Bossing, tama ba? Si Bossing Danny Chan, Thank you so much, Bossing. Good morning, tabi sa imo. Nasaro tabi na auto na mini truck. Tadi ba pwedeng mga darakulang truck, Pwedeng mga darakulang truck. Pasiring po duman mga tugang sa Libon Albay, may mga agihan kita na medyo bako pa masyadong open ang tirampo, kaya saralit dapat na mga bihikulo. More or less may convoy kami dyan na aldown, dyan taod mga kwana. May convoy kami na mga nasa perang auto yan. Siguro pitong bihikulo, mga tugang, 8 bihikulo, mga tugang pasiring po kita duman sa Libon Albay. Alright, para po sa of DCGB Operation Daramayan for Typhoon Christine victim. Yan tabi ang mission tango niya na aldaw.
pasiring po duman sa Libon Albay. Salamat po sa sendong tiwala, asin po sa tuyang intensyon na makatabang, makagian, makatauning kagianan sa satuya tabi ng mga kababayan na naapektaran kan bagyo na si Christine. Alright. Aramong tanawan mga buhay namanong report. Hali po dyan sa luwas si Jimmy na salita. Sa buhay namanong Bareta. Jim, good morning Jim. Yes, BP, maraynaga sa mga parantabay. Analisaron mo ini. Pagkatapos kan bagyong Christine tabi, BP, napangalas mga residentes kan kagiba kamalig. Aha. Dahilan sa igwa nin tulong gripo, traditional na dipitsil na gripo, so dipitsil baga, bilang source nin tubig kan barangay. Taro kay ni, dahil naman pigagamit, inabandonar na kan barangay, haloy na, dahilan sa kahaluyan, para napasa na gayod sa PBC sa irarom na katalbong. Gustong sabiyon, ininin bulos. Sa Rungbis, after kan bagyong Christine, an magagom na Susana asin kagawad Rodilio Sala, after kan bagyo, nakaabot sa saindaan informasyon, naiguanin sa rong residente, ruminampahog suwarong, garaba, maray ini na diskwido sa pamilya, ginibukan mag-agom na Liusala, nagpasiring sa barangay, kagiba, hinatudan an mga biktima, nintabang, dangan, big disposition na habang dahil pakiistaran, so chapel nang una, kan barangay mag-istar. Marayo, naglakaw sinda kagawad Rodi asin Susana Liosala for sa mga ayuda na habang naglalakaw ang duwa, surprise ang kangalasan kan esposa ni kagawad Rodi. Panaagihan kay ni angry po tabi biping dipitsil continuous dahil nintawong nagbubomba pre-flowing ang tubig. Kaso hapon nag-istorya sa satuya si Madam Susan Liosala bilang parte kan satuyang trabaho, nag-ugid kita kung ano ang misteryo kan na-discovery kan magagawom na Liosala. Plano ko ta na niya tong pasyaran, ang problema harayoon palanda ito. Ang parte naghanap kita nin pagi na makahanap nin kontak kay Kapitan Andre Mohino. Igwa si Madam Susan Liosala nin number hanggang sa kinontak, nakahuro niya to si punong barangay Moheno kan barangay Kagiba. Di niya to na-discovery na haloy ng dahil nagagamit ang gripong ito. Hanggang after Christine, nabigla na sa sinda sa barangay. Nagsadiring na buhay sa gripo. Ngunyan, duro-diretso ang bulos dahil nagbubungka. Naging free-flowing. So, sa padagos niya itong pakipag-ulay kay Kapitan, mas na-amaze kita, tabako sa napalan ini saro. Igwa panindua, bali tulo, nagipit, nagripo, na dati, dahil nagagamit nila, pero pigagamit kan pagbumba, libubumba mo, tanganing ma-pressure, magtaas ng tubig. Para rihas ini nagbubulos bibi. Ano ngunyan ang misteryo ka ni? Ang istorya na to, na ito. Pero hindi naman ito nabubumban. Tapos tubo ba sa ito sa pahirap. Nagpusa na. Nigyo sa kauna siya. Nung pagparura nung nadirit sa baga sa uran, halos na iray sa uran, sa pagparabagyo. Nagluwa na naman siyang tubig. Makangalas nga ito kung pasa na sa irarom. Pagka dito. Paano magsakat? Kaya pigabumba nga niyan. Tanganing may pressure, magluwas ang tubig. Yung nga, ano ni kami ta. Ura na itong pigbutangan mi lang ito ki-host baga na so P5. Kaso lang, di man minakonect dito sa P-shape. Kaya, di naman ito nagagamit. Ngunya, nabigla na sila ka na may nagluwas ng tubig. Ngunya, may nagluwas. Kan Christine ito, kan bagyo? Kapag yung Tuloy yan. Yan dyan. Nagkwan sila? Paano? Anya, abo sila ka na duro sa ambulos kan tubig? Dahil nagparabumba?
Dahil man sila nagareklamo. Gusto sabihin, barita bagay ni, kakaiba bagay ni. Kaya nga, dahil hinapot lamang kung nangyari ito. So, baka paka-install kang bomba? Dahil man, maski talbong mo ang bomba, dahil mabulos. Ilingon mo dyan kuhaan mo ang satellite mo, itutok mo naman sa kagiba. Paano yan? Paano? Di kinahurong kung ano nangyari ka o ano na sa tao ka mag-install kang bomba? Ura man nga ito, kininstall ito, haloy ng panahon, tapos haloy ng panahon na raot. Oo. O, yawan, itutok mo naman Tapos sa continue mo kagibaan yan ang bulos satellite. kang bomba at nubig. Pangyari, Yun, naibaman naibaman talaga di. Itutok mo sa kagibaan satellite, mahilig mo. Naibaman talaga. Baka suminubra na sa tubig? Maski suminobra, dahil mabulos na free-flowing. Oo. Kaipon mo bagay, bubumbon mo nga, tama pressure, tanganing makaluwas ang tubig. A pitcher pump pala ni Jim? Pitchel. Pitcher pump? Pitcher pump. Ang vlogger pati magayon nung nakapulang babae. Pitcher pump ini. Gari, sige. I-connector ko digdi sa Kamalig Water District. Manager Jody Opiano, nagngangalas tas water source digdi na binisita kay ito ni DILG Secretary Marojas da ginibong source nin tubig sa proyekto ba kay ito kan gobyerno panahon ni dating Presidente Pinoy na patubig digdi ang source na bastante yun sa Barangay Bareo. No. Pari mga sapo kitaw o kadarakulan source dyan. Ang alas niya natata maski nag-uuran paparababaan level kan tubig. Paano nagpara mga nangyari diyan ano? Nangapodan na nga ni siya sa pagidigdi sa Satuya kung igwa dyan palibot min barangay na nagdi-drilling o may activity pang irarom sa daga. Pero wala man, minsan malinigo nito dating tubig, preskong tubig, minsan naglalabog. Magkakalason man ano? Ano mga nangyari dyan? Man digdi, kan Kamalig Water District, baka yun na ito, baka nakantos na duman sa sabi ang tsurya nga, sabi ko nga ni kay Kapitan, Kap, nagpaparali ang trabaho ko, maglibot, mag-obserbar sa palibot. Ang saro sa namalisyan ko kaninot baga na barita ko sa imo, nanya ko ka nagtatagilid ang mapa kanalbay. Duman sa parte, agihan tatawad-tawad, ay parting Piyuduran, ang tinampo, nagataragilid. Ang bulod, nagataragilid. Nangyari sa mga bakade. Nagalibot kita niya, kung tagilid gyud ang albay. Gariin mo. Nag-iba talaga, adi. Mga magkangalason man na pangyari yan. Paano daw yan? Siguro maghapot ki geologist, no? Manap daw kita ki geologist, ano, ugaring inot ko daw init. Manap kita ki geologist para aramon tambo da yan ng mga... Hello? Go ahead, Jim. Oo. Sabi ko nga, in-intermes ko si Kapitan niya, baka nagtagilid na so albay ta. So, digdi sa may bariw, source ng tubig, nag-uubas ang tubig. Maski mauran. Yan sa Indo, dating route ang gripo, dahil mampig irahay, pre-flowing na lugod ang tubig, baka niya ako tuminagilid, yan na nagbulo sa Indo, so, kuhan. Paulog si Kapitan. Yan niyo, peranganing Bombay ni, pitcher pump. Tulo? Saro, na-discover kan magagum na liusala, saro man sana. Ngunyan, saro sana ito nga, pigi gibuhan niya to nin follow up. Sagkod na nag-follow up kita, na-discover niya to. Iba? Kapitan Mohino, na bako man sana ngayaan. Oo. Tulong ngayayan. Magkangalason man, ano? After kan riming man sana nagpoon. Oo. Ping na ngaya. Makangalas baga gripo. Iyo. Perang taon na da yan? Perang taon na? Aloy na da. Dahil na ako nagkukong pirang taon na. Aloy na. Ang gripo baga ngunyan. So, iba na. So... Pero may posibilidad, Jim, na... Yan kaya baga, may gasket baga yan. Kulang-kulang ini Tsurya lang ini Dahil ko kabisado Pero, yan baga, may gasket baga yan na bakal, na ano ni, na rubber.
Yan, ayan na, ko na yan. Ayan na natakod ang bagakan sa bomba, so kaputan. May gasket na rubber. May posibilidad na baka puminano na so tangke. So ano ito? So deposito ka yan sa pinaka-irarom. Baka panuon na o kung ano, di baka na kaya tuminagas pabalik, paitaas. Kung napano na masyado, kung haloy nang dahil pigagamit. Pero dating pigagamit. Dating pigagamit hanggang, sabi mo haloy ng raot. Ining saro. Pero dahil naman pigagamit, para sa nga ni danto bukan sa ilaro. Pero itong pigagamit, yun man pareho ang sitwasyon. Suduwa, puraber kan bagyong Christine, pigagamit, normal, pigabomba. Talagang naibaman talaga, Naibaman talaga. Ngunyan, pagka Christine, dahil na nagabomba diretso na, tawo. free-flowing na. Flowing na. Salbatana. Kung sa na medyo kwampa kita. Yan tulo. Sige, paano doon ma-check? Siguro ipa-check sige yun, ipahiling gayon sa mga tatao kaya na mag-ibok-ibumba na yan. Kung yan na nabiyo sa tubig, tuminagilid, sumapakan na albay, nag-uubas digdi sa iba. Baka... Okay. Maging source ng tubig, pasiring na digdi sa, baka tayugon man free-flowing na. Iyo, taduwa kaya bagay na klase na bomba, sarong pigapo na Jetmatic, di ba? Ayun na itong ngunyan. Ito, hindi mo basta-basta ito makwanta, sealed ito. Sealed and Jetmatic sa ibabaw, Pero yan na picture pump, talagang open ang sa ibabaw. Open? Pero mga suanoy ini. Iyo. Actually, dahil naman usungon yan, dahil naman kanungan gayon, puro Jetmatic na yan. Naman ka dipitsil. O yan ta, BBP, medyo kang alasan, taarog na kaan. Blessing yan sa barangay. Dadro, diretso sila ang bulos ka, dahil ka na magparabumba. Abangan sa mga masunod na programa baka next week, tayo papasyara naman niya to. So mga tindog na pili, tindog na nyog, ikan sa original na posisyon, duminalaganin mga 200 metros, tindog man gilayon ngunyan. Ano? Halimbawa ngayon, so nyog, so pili, nakatindog sa original na tindog na tanuman. Binuhayan. Pagkatapos kan Christine, ngunyan, nasa mga 200 metros na andis sa original na kinamugtakan, pero tindog man gilayon. Talagang kuminibad so albay pagiling ko. Naranawan mo ka ito na igakinyog na nahulog sa ikaw mga nagbareta sen nga nito sa ginubatan sunyog na nahulog na bilog na pong kanyog na tindog na hulog nahulso nailing na sana so mga pairarom nahulog sa pairarom. Duman sa kalagimit mga harong sa mga gayo na harong nailing na sana, dudungawan na sana, so mga bubong sa irarom na kandaga. Ini, duministansya. Pero pag distansya niya, tindog manggiraray siya. Tindog. Salbatana. Yan, side mo na abilidad na. Iba na talaga ang sitwasyon mo niya na pa. Sa masunod na semana, dokumentoon ko ito. Sige daw. Tagon mo an. Pero buhay so kwan. Buhay so pili. So, buhay so nyog. Nyog, oo. Dahil talagang nature ngunyan, maski mga tanom na iba. Higda. Kung ano sa posisyon kan original, yung sa posisyon kan mga tanom. Sabi kan texter, tagilid po ang mundo. Tagilid talaga ang sa mundo pagiling. ay 3/4 water, 1/4 land. Salbatana. Baka tuminagilid. Natambak yan sa kanakul na tubig. Bigyan sabi ko sa mo, taod-taod, tagihan ta. Mailing mo. Mailing ta, okay. Kung nagpamaneho ka, pagiling mo kang tinampo, tagilid na. Okay. Jimmy na salita, di si Jimmy niya. Thank you, Jimmy, sa report. Ali po dyan sa luwan. Pangyari sa Maabaka, Madam Milindawi. Pangyari sa Maabaka, imagine na automatic. Iyan kaya ba? Pero ang simpleng teorya, iyan kaya may kuha yan Baka naraot na so rubber. So ano po ka, Ronald? So may rubber iyan dyan. May gasket iyan Baka naraot na ito. Naraot na. Puminano na duman sa. May deposito baga ang dipuel, di ba? May deposito iyan Pero something na na naiba. Mga tugang sa tuya tabing palibot, Happy birthday kay Omi Romulo Serrano Buban. May happy birthday po. More birthdays to come from John Palomo and family. Happy birthday.
Good morning kay Madam Melindawin ng CMD. Good morning, Tabi. At saka good morning kay Bossing Danny Chan. Mata na sa kuyang amigo. Amigo, good morning, Tabi. Buda sa imong lalabs. Good morning. Aha. Good morning, Tabi. Ano yun yan? Nalang tadgaro da maka... okay. Sige. Good morning. Henry M. Digdi sa muya, nangyayari man ito good morning, Henry M. Digdi sa muya, nangyari man sa sakuya na bomba. Haluyo na ini. Picture pump mananggad ini. Ang nasa gilid kami kan tinampo. Kan pina-repair ko sa picture pump, pigpalitan ki gasket. Kan pigpa-repair ko sa picture pump, pigpalitan ki gasket. Kan pinalitan ki gasket, nawara sa bulos, na nag-automatic. Pero habang naghahaloy, iyo man giraray. Good morning, Samuya Picture Pump pa since 1952 hanggang ngunyan nagapunction pa sa Barangay Baligang sa harap kan Windale Hotel. Talaga. Igwa kami kang kaito naman sa bulod, yan na picture pump na yan. Yan ang uso kang panahon ang pag nagpump ka, minaulsit sir. Di ba nga dyan, pigbubuhay yan. 1952 aliyo no 1950 pa ko nabuhay kan sa mundo. Igwa na palang kamo dyan ki picture pump, di ba? Samuya kadego kaya duman sa kayto nga inabot man Ronald na so ang kaputan so kahoy bagang kalabaon. Duman sa may kaan sa kami kayto ka nagduman kami sa sa Pandan diyan sa Castilla Sorsogon. Duman kami kayto sa Pandan Castilla. Sompangan kayto kang eskwelahan, may dakulao na akasyang kahoy, ampangan. Igwa kayto diyan ki dakulao na bumba, anapod kang bumba. Ang kaputan siguro mga duwang-dupa na kahoy. Kikitayan mo ito, kikitayan mo siya para mga tugang lumuwas ang tubig. Dakulaon siya. Gano'n mga 1980s, mga 80s Saraday pa kami. Nagibisita kami duman, dumang kidakulaonon kaya na bomba na ang kaputan so kahoy na halaba. Siguro mga duwang-dupa gayod. Buda ang base niya simentado, simento ang base niya. Duman pag kinitayan mo ito sarong pump kang kuan kana nakambumba talagang hayahay na tubig ang minaluwas. Tadakulaon siya. Inangunyan din ako nagkakailing Din ako nagkakailing ka iyan. Kaya ang naging tapos after that nagkailing ko na mga picture pump. Yan Sabi ni Bossing Raul, good morning, underground river, nagkusog ang pressure sa Erarom. Iyong mananggad adi. Sa roaming ko sa pwedeng ilingon adi, baka mananggad may underground river dyan, nagkusog ang pressure sa Erarom. Sabi ni amigong Raul Calio kang PYZ Enterprises. Baka mananggad iyo adi. Baka mananggad iyo. Na may yan garo pwedeng hilingon niyang gayod kan mga geologists. Baka pwedeng reparohon yan. Baka may salog diyan o may burabo diyan na dakula na naglangkaw ang pressure. Na abo ko man sabi ni Joker, naabot ko man yan mga 6 size pie ang handle sa nakahoy. Ang luwasan tubig mga 3 inches na diameter. At tayo migo, elementary kami ka ito. Pag maghugas kami kang bitismita, naglakaw kami sa kabasan, madugion. Maduma na kami kan, masalod kami kan. Ang pakakitayi mi ka itong alabaono na kaputan na kahoy. Alabaono na kaputan. Madalagang kami duman sa ampangan. Aliyo man siya magbalik. Ako sugo ng bulos kan tubig. Ganyan baga kaya mga jetmatic pump ng uso. Alright. Sige, sabay mo tabihin si Jimmy. Maghanap siya ning para Santiguar. Tatiba dakulon ang taong lipod digdi sa albay. Alright. Alarmario na sa linya. Aramon tadawa nagdag na report. Good morning, Paring Al. Kamin. Good morning, Paring. Nagbubulos na o pinabulos na sa ibang mga barangay. Ang iba mabulos pa sana. Ang mga ayuda hali sa Saindang Calamity Fund. Iningon yan ang sitwasyon
Pagkatapos sa deklarasyon kan state of calamity sa probinsya kan Albay, asing naging epekto kan bagyong Christine, obligado na ana mga barangay na tipakan ana sa indang calamity fund na maitao sa mga residente sa bilog na probinsya kan Albay, maski may mga barangay na dahil man masyado na apektaran kan bagyong Christine. Sa ngunyan sa monitoring kan DCGB News, may mga barangay na nagtaon na nin mga ayudang bagas dilata asin ipapang items alagad so iba pinagreparar pa sana para mabiyo man. So itataon ninda sa mga residente imbis na 2 kilong bagas at least madagdagan dahil igwapanin calamity fund man hali sa mga local government units. Kaya pigilauman lalo digdi sa Legazpi City na sa mga masunod daw yaon ang mga ayuda na yan hali sa calamity fund. Yang badian na informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Hali dyan sa lawas. Sabi kan texter ta, digdi sa Muya Henry, buro banggi, mabuloson ang pitcher, ang laog, red horse. Latason ta kang salbatanan ka na, kung ano ka irisipan nindo dyan. Sige, fight ka mo dyan. Sabagay, may liver aid man. Ikaw man ki-liver aid. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nagaling ako kanduman sa Rome. Ang mabakal ka kibir, may dulay na nakulaon, may gripo. So draft beer baga. Nagaling bagayo noon, papabuluson mo, paano man picture, hali sa gripo. News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Nakaduwang landfall na si Marce. Iyo ano? Kasubangging alas 9, uminog pa giraray sa Sanchez Mira, Cagayan. Salbatana. Kaya Ang rakman. sabi kang pag-asa, posibleng magtulong landfall ini. Oho. Ngunyan daw. Yeah. Oho. Okay, sa ibang mga headlines ko niyan, maugmaan mga empleyado kang gobyerno. 13th month, asin kas gift ka mga empleyado. Oh. Nagpo ng marisibi ka sudma. Ay, wow. DBM. Wow. Dahil na ngaya papaabuto na pizza 15 pa. Sa Nobyembre. Pwede na pala marilis ha? Kinataba na. Oh. May mga nakaresibi na da. Oh, talaga ha? O ba, si Ronald? Oo. Advance ha? O kaya si Ronald Bio na ano ni pero may nakaulok. Paano na? Maray man talaga na makaagum kang maestrade. Nariparo na kan DBM na kanino pizza 15 talaga. Pero may arabot pang Disyembre na. Na nagkakaproblema sa sistema kan mga ayon sa di gobyerno. Kaya inataban na nila ko niya. Yeah, no. Kaya pala si Ronald, pero may ka-smile. Alright, pagbalik sa White House ni Trump, pakinabangan man lugod kang Pilipinas sigon sa Senado. DepEd, mabawasan ang subject sa senior high school, tanganing focus sa work immersion. Presidente Bongbong Marcos day ma-attendir sa APEC Summit. Mantang Presidente Marcos inapulgaran ng pagbakal ng 5 97-meter boats sa Japan. Presidential Peace Advisor Secretary Carlito Galvez Jr. all-out support sa postponement kan BARM election. Nata. Paano may order ba sa Korte Suprema na hinali sulok? Yung mananggad ano? Ang sulong mananggad bako na parte kang BARM. Dapat kaya maayos kimaray pati na sa mga representation. Yung mananggad ano? Yung mananggad marivisa. Pero pigkontra ni kan ibang mga stakeholders. Dagos na ngaya. Iyo ko tao. Kaya na pagpara. Nag-benepisyo ka. So nakatuko na dahil man nag-perform. Alright. Primero ining parliamentary election sa BARM. Sa BARM ha? Okay. Yan ang stand sa nagkabi ng stakeholder kontra sa Oktaba sa BARM election. LTO, pangyari, nag-i-issue nin ka-registration na sa bond paper dahil warang supply nin security paper. Pangyari sa mga baka. Di na mapunas ang pa di? Di na ako akan National Printing Office. Di na mapunas yan? Di man gano. Pag
Pero madali unan makuan, makuan? Day, bako man ini sa thermal printer eh. Oo. Bako ini sa arugan resibo sa kunyan, Oo. sa mga mall. Oo. Na napupunas pag-abot kang panahon. Iyo. Siyempre, so printer na... So printer mismo sa... Nakasurat sa A4. A4, ha? Bond paper. Coupon banda? Oo. Ako yan nga ni palang padi, masiguro akong madali. Yan pala na original na ka-registration na OR. Dakulaon, sa rin coupon man ka dakula? Yung nga ko niya na-picked out. Taday nga ni kan so security paper. Awiyo. Oo. Natawanan ako pa dita. Nakalun baga na sa kuyang auto. Oo. Natawanan ako ta. Pigpakuan ko na, pigpa-transfer ko na ta. Nakakuan bagaan sa mga may encumbrances, di ba? Oo. Nakalun eh. Nakikig ako, natangin niya ako dakulaon ni. Yung yan, uso niya. At sarang kupon ban? Sa salidaan man sa na yan. Gari pa nilang title ka dakula. Pag nabot ng security paper, salidaan mo sa nang ganso dati. May color pa Kaya daw nangalas ako. Bata sinugo ko man sa di man ako nakaresibing paliwanag. Okay. Okay. Mga propriedad na illegal na binakal ka sa yuhan, kukumpis ka ron. Base sa tarong proposal o kaya profestong lakdang kan Quadcom. Lay para maresolveran ang problema sa job mismatch, pirmado na ni Presidente Bongbong Marcos. Mantang Philippine Army, planong magkuhaning mas dakol pang reservist. Aha. Mga motorista, preparar kita. Ano da? Dara dakula ini. Oo. Sa maabot na Martes. Oo. Mangyari, 1.85 hanggang 2.5 sa imo. Salbatana. Ano ba yan? Sa muya ni Ronald, Oo. 150 Gusto kada mo, litro. gusto mong hulaan ko ang rason pa de. Sana sala ko. Nanggana si Trump. Day man. Ang karon diti nagluya, Nagluya sa... sukusog kampiso kontra dolyar. Di na kitang padumanan. Kadakon ng rason, adi? Saka... nagluya sa value kang peso. Ang final na announcement po kayo sa Lunes na ito, Pangyari sa ibabaw mga to oraro. 6 o'clock in the morning, November 12. Okay. So, yan. So, for BP, yan ang mga headlines ko niya na pagkagat. So, dyan kang POS Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros Application City. Basta radyo ay POS niyo dyan. Tanda po sabing konektado mo mas kinaing load. From Newsbase, yun po si Marnila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines in the morning. Digdi po sa DCGB. Pangyayari sa Maabaka. Adi, ma-increase na naman sa petroleum products, ha? Ma-increase na naman tabi, no? Kaya, sige lang, tuloy lang ang ligaya. Relax lang kita, magpara-stress kita kaya, ha? Kung ano man mga nasagap yan sa palibot, chill lang ng chill, ha? Good morning po, Sir Henry. Good morning, tabi, amigong Melvin. Ano ang latest sa kamugtakan ng panahon? On there ka na po, go ahead. Diyos marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-sabaybay kan DCGB. Sa nga na pet sa Nobyembre 8, 2024, saldaw ning Biyernes ning pagkaga. Nininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang typhoon ni si Marce ay padagos pong nagluluya habang ito po ay nasa may parte na katabigan ng kadagatang kang Solnopang kang Ilocos Norte. Asin ka sa bagong alas 4 ning madaling araw. Ito po ay nasa may parte kang Costales na katabigan kang Pasukin Ilocos Norte o nasa coordinates na 18.4 degrees north, 120.2 degrees east. Taglayang kusog na paros na abot sa 155 km per hour alani sa sentro. Asin pagbugsukan paros na abot sa 215 km per hour. Habang naghihiro pasiring sa Solnopan, Norte Solnopan, sa rikas na 10 km per hour. Ito pong si Marce ay pigilauman na maaaring magluwas sa Philippine Area of Responsibility at pumunta po sa may West Philippine Sea. Puro at siya na pagkahapon sundo sa pagkabanggi. Mantang day naman ning na tropical cyclone o day man na tropical cyclone wind signal ay nakabandera sa anumang parte kang Kabikulan. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagya mo panganuron sa panganuro na kalangitan.
na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol, dulot kang mga localized thunderstorm. Maluya sagkod sa moderato na paros na hali sa sursirangan sagkod sa sur ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadigatang kang Kabikulan, magiging moderato sagkod sa maalon. Tinatayang agwat ning temperatura pigila umampoon 25 sagkod 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang sa bagong alas 5:41 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:21 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:54 ning pagkaga. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Opo, Melvin, din po kita kinahiling na bagong low pressure sa Luwascan PR. Sa ngayon po sir, may mga cluster of cloudiness pero hindi pa naman po ito isang low pressure. Kumbaga namumuo pa lang po ito. Ayon, opo. Salamat amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po Sir Henry and God bless. Mabuhay po kayo. Thank you so much. Mga tugang, iyan po ang latest na kamugtakan kang panahon. Sabi ni Mama Bel Meneses Oropesa, good morning. Pakisabi kay Sir Jim, so kang sakanggaw po tabi sa ginubatan, may burabod na ginibuhan na kisagurong, may mga nagasarok na. So naglandslide man kang Christine. Unaling muna. Ikaw nga pala naman na may nagkukuruya na, may nagluluwas ng panibagong burabod. About LTO BP, iyan na bareta ni Sir Mar, aloy na iyan na pig issue kan LTO. Siguro nakaduwa na ako ka na issue. Ibig sabihin, 2 taon na pigigibo kang LTO. At ako nakikig ako ta. So original da ito. Dakula unon talaga. Gari sa titulo kang lote. Gari lang title kadakula mga tugang silinuwas tabi kang LTO. Ha? Maglaban ka susog sa imong kusog. Bako sa kaluyahan kan sa imong kalaban. Maray na aga. Yan, sabi ni Dr. Cham Sunyega. Maglaban ka susog sa imong kusog, bako sa kaluyahan kan sa imong kalaban. Maray na aga. Yan. All right, sige. Nasa linya mga tugang report. Hali po dyan sa luwas kasabay si Joshua Bino. Joshua, good morning. Come in. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong bareta matapos ang matryumpong buy-bust operation kan mga otoridad. Nagresulta pa ini sa pagkakarumpag nin sarong drug den sa Purok 1 kan Barangay 33, Barangay Peñaranda, Legazpi City. Ini ang impormasyon na ipinalawas ni Pidea Albay, Provincial Director Noe Brigel, kung saan ang nasabi ng operasyon kontra illegal na droga ginibuninda bandang alas 2:15 ang hapon kasudma sa nasabita ng barangay. Pinanginutan ang nasabi ng operasyon na ini kan Pidea Regional Office 5 Regional Special Enforcement Team katuwang ang Pidea Albay, Pidea Legazpi asin Pidea Catanduanes Provincial Office katuwang man ang Legazpi City Philippine National Police. Na kumpiskar sa nasabi ng operasyon ang sarong heat sealed transparent plastic sachet may laog 0.4 gramo nin shabu kag tukal nin 1,000 pesos. Kani padagos pa ang operasyon apuera sa nasabi ng kumpiskadong ebidensya na kumpiskar pa kan operatiba ang 7 pa BP Henry na heat sealed transparent plastic sachet may laog more or less 12 gramos din pinagtutubudan pang shabu. Asin minakantidad ini 81,600 pesos. Ang mga arestadong persona, iyon ining si Certain Ramon, 60 anyos, na residente kan Barangay 33, Barangay Peñaranda, Legazpi City. Certain Lizel, 48 anyos, residente kan AMS Barrio. Certain Antonio, 55 anyos, residente kan Barangay Cruzada. Asin ining si Homero, 52 anyos, residente kan Barangay Gubon, Legazpi City. Magahampang ang mga ini sa kasong pagbaylar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Natakod man ini ka na promesa kan grupo ni Brigel asin ka na Pidea Bicol
kana padagos nindang paghinguwa na madakop ang mga nagbabalo na magpalakop ng illegal na droga digdi sa palibot tangani ng padagos man linigon ang situyang kapalibutan sa presensya kan illegal na droga. Dagdag Viping Barata, Alex Salawas, Joshua Pino, DCGB. Thank you, Joshua. Mientras tanto, nasa linyaman si Karen Ala. Karen, good morning. Come in. Yes, good morning, Tabi VP. Good morning man sa mga paraantabay para sa dagdag niya itong barata. Dahil ta medyo ababa man sana ang financial na asistensyang 500,000 pesos mga schools division offices kan probinsya kan Albay. Binasbasa na kan provincial accounting office ang mga SDO. Pwede na sanang gamiton ang naunang bita na kantidad para makapagpakarhay o repair na sana kay mga simpleng i-repair sa mga eskwelahan. Inian na pagkasunduan ni na Provincial Accountant Ray Samuel Luxin, sinkan gabos na mga schools division superintendent kan nakuha na kan mga SDO. So sa hindang asistensya sa gobyerno provincial na 500,000 pesos. Paano VP? Ipigpaaram sa Provincial Accountant ni Schools Division Superintendent kan Ligaspi Danilo Despi na kung pwede ang nasabing kantidad mapagamitan ninda sa maski simpleng pag-ayos na kan mga bintana o ano pa o maski nga ni mga food products. Agad tuminugot na si Provincial Accountant Luxin na pwede na ang ipigpaaram buda sa kan mga SDO. Basta mismong sabi kanina ang 500,000 pesos ay basta-basta makakabakal kita kung na construction materials na makakapag-construir kung may mga building sa eskwela na nagkadaranyaran dahil kan uminaging bagyong Christine. Tas tanto VP, tigpagirumduman giralay kan Provincial Accounting Office na maski sa arog sana kay itong bagay ang sa indang pagkakagastusan. Provide man giralay sinda asin kaput ng dokumento kan naginindang expenditure. Dahil nga nita kan nakagitang report, subject for auditing, budgeting, and accounting man gilayan ini. Sabi ni Provincial Accountant, data ngayon sigurado kung kamo, kita ang i-audit kan Commission on Audit pag-abot ki panahon. Tabi VP ang sa tuwing istorya hali sa luwas, Karen Alawit Boy, DCGB News. Thank you, Karen. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Jomar Bien, may dagdag man na istorya. Jomar, good morning. Come in. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, padagos man ang pag-abot kan mga ayuda digdi sa mga tinamaan kan Bagyong Christine digdi sa Primer Distrito kan Albay hali sa mga iba-ibang pribadong grupo. Kasud man sa banwaan kan Bakakay nagkaigwan in relief operations sa sikat na vlogger na si Rosmar kung sa'y nagkapirang mga resipyente ang napili namatawan kan sa iyang mga pinanaong ayuda duman sa barangay Misibis asin sa mga pagtaraning na barangay. Sa banwaan kan Tiwi, nagpaabot man in ayuda ang ambassador kan China na si Wang Zilian asin na ang economic minister kan China si Yang Wemin sa kantidad na 1 million pesos na ipinaagi sa Albay Matibay Foundation Incorporated, pigpapanginutan ni Governor Edsel Gret sa Lagman, kung saan ang kwarta iyon pinag-convert na ninda sa relief goods na pinag-distribuir sa Barangay San Bernardo asin Barangay Putsan kan Tiwi Albay. Samantalang kasubaman sa banwaan kan Malinaw nagkaigwaman in relief operations ang United States for International Development o USAID kasabay ang United o ang International Organization for Migration o IOM kung saan mga kitchen utensils asin tent ang ipinanaon ninda sa paagiman kan lokal na gobyerno. Biglalao man na magpapadagos pa ang pag-abot kan mga ayuda hali sa manlalain na organisasyon at pribadong mga persona digdi sa mga tinamaan kan uminaging Bagyong Christine sa mga maabot na aldaw. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Salamat, Jomar, sa report. Mga tugang iyampan mga latest na mga pangyari po dyan sa tuyang kapalibutan. Ang mga bareta, masunod na sa GB News Express. Makalipas lang kan mga patalastas. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtapos
tabang niya sa sato padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaan ni Pulanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulanggi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulanggi, kay mayor nonoy kap. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay al kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga Pulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa kong banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa Pulanggi na banwaan ta. Gabos na Pulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, Provinces at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kong banwa. Si FEM, wala lang iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si FEM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang Pulanggi. Serbisyong Imperial, terminan niya tong malalauman. Si FEM Imperial na patabaan Pulanggi. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 6:09 GB GB News Express.
Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta, pinal na balidasyon sa mga nominadong barangay hali sa 8 na lokal na gobyerno kan probinsya kan Albay para sa Search for Provincial Outstanding Rabies Program Implementer gigibuhon kan Albay Veterinary Office. Drug den sa barangay 33 Peñaranda, Legazpi narumpag sa drug buy bust operation kan mga autoridad. Sa lado nasyonal, 13th month pay cash gift, cash gift kan mga empleyado kan gobyerno, mariresibing ngunya na simana sigon sa DBM. Department of Education, babawasan ang subject sa senior high school, tanganing focus sa work immersion. Sa ibang nasyon, US President Joe Biden nakatala na magpahayag nin mensaheng ngunya na aldaw matapos ang 2024 US presidential elections. Business news, presyo kan fiber internet posibleng magbaba kapag nakumpleto na ang National Fiber Backbone Project. Health news, mga health experts sa Kinaban nagpatanid sa publiko may kinaraman sa paglangkaw kan peligro kang waterborne diseases dahilan sa baha. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Nakatalaan po magkondukta nin pinal na balidasyon per mga personahes kan Albay Veterinary Office sa mga nominadong barangay hali sa 8 lokal na gobyerno sa probinsya kan Albay para sa Search for Provincial Outstanding Rabies Program Implementer. Sigon kay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia, nasa 21 barangay hali sa munisipyo kan Tiwi, Malinaw, Malilipot, Daraga, Pulangi, kasabay ang syudad kan Tabaco, Ligao, asin Legazpi ang maglalaban-laban para sa tulong kategorya na kumpuesto nin Outstanding Barangay Rabies Program Implementer sa level kan distrito, probinsya asin LGUs. Sinabi ni Melia na ang katuyuhan kay ni yung tawan ng recognition ang mga LGU na nagpapahiling nin dedikasyon na labanan ang rabies sa pagikan programa asin aktibidad na nagbubusol para sa kaligtasan kan sa indang komunidad. Enot na pinag-adalan man ang naisumiter na dokumentos kanasabing mga barangay bilang primerong parte kan validasyon. Sarong leader kan o sarong drug den sa Purok 1, Barangay 33 Peñaran, Legazpi City ang narumpag sa ginibong buy bust operation kan mga personahes kan Philippine Drug Enforcement Agency sa Bicol, katuwang ang PDEA Albay, PDEA Catanduanes, Legazpi City Police Station kaso hapon. Sa informasyon ay pinalawas ni PDEA Albay Provincial Officer 3 Nueve Rigel na dakop sa operasyon ang 4 na individual kay bahana ang 60 anyos na doormat maker na residente kanasabing barangay, 48 anyos na taga-EMS Barrio, 55 anyos na tricycle driver kan Barangay Cruzada asin 55 na canteen helper kan Barangay Gugon. Nakuasenda ang 12 gramos nin pinagtutubudan na siya mo na may street value na 81,600 pesos asin iba pang non-drug paraphernalias. Sinda nakakampang sa kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022. Pinangaranan na po kan Department of the Interior and Local Government ang 12 na mga local government units sa Bicol Region kaibahan sa 2024 Anti-Drug Abuse Council o ADAC Performance Audit National Awardees. Sigon sa DILG Bicol, kaibahan din ang LGU Legazpi asin Uwas sa Albay, LGU Basod asin Mercedes Camarines Norte, Viga asin Panganiban sa Catanduanes, Kawayan asin Milagros sa Masbate, Siringman, Barcelona, Bulan, Sorsogon City asin Kasiguran sa Sorsogon. Ang ADAC Performance Awards bigatawanan in honra ang mga top performing anti-drug abuse councils
na naabot asin nakapasar sa pinagtalaan na functionality indicators asin epektibong nakapag-implementar nin mga interventions kontra sa illegal na droga asin mapugulan na makapag-impluensya ini sa komunidad. Kaibahan sa mga pigihiling asin pag-ebaluar sa kada lokal na anti-drug abuse councils ang pagpapakusog kan implementasyon, monitoring asin ang anti-illegal drug efforts. Nagpaabot man pagbati ang DILG Bicol sa nasabing mga lokal na gobyerno dahil sa saindang trayumpo asin onra sa rehiyon. Oras Pilipinas 15, makalipas ang alas 6 nin pag-aaga, iba pa niya to na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Provincial Social Welfare and Development Office, pigsigurong maski nadikamp na ang mga evacuees padagos pa mang giraray ining makakaabot o makakaresibinin ayoda. Report kay Karen Ala. Tawa halos kadaklan sa mga evacuees dangan nagkaarapat-taran sa probinsya kan Albay. Nakauruli na sa saindang mga karungan. Picture tuman giraray kan Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO. May magkakakuraaman giraray sindang ayuda, partikularmente na sa mga nagulping na apektaran. Yan ang ipiglinaw sa DCGB News PSWD Officer Emma Nisola. Sa insigon sa iya, iman giraray ninda kang gobyerno provincial papabayaan ang estado kan mga nagulping na apektaran na nakauli na. Paaginin padagos na pagpabot sa hindanin mga ayuda. Sinabi man ni Nisola, sagkod may ayudang ipigdodonar. Nindang itataraw ini sa mga nasalanta ti Bagyo ug nasukadaklan na nasa tersyal distrito nagkagurulti asin nagkadaranyaran. Ran Alawit Boy, DCGB News. Oras pa o Pilipinas, oras o kaya alas 6:15 nin pagkaaga, nasa fair to good condition amparo sa Bicol Region. Inang pahayag ng Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau, Bicol, sa paagi ni Danilin Sekretaryo sa programang Kapalibutan ta Tamanon ta kang DNR sa DCGB kung sain sa kada quarter na nagkukuhanin mga samples ng sendang air quality monitoring stations para madeterminaran ang kalidad kan paro sa riyon. Ipinaliwanag ng sekretaryo sa programa na kan DNR-EMB na dakol na mga isperso sindang pigibo para pangatamanan ang kapalibutan asin paros patunay kay ng pagkakaigwanin Philippine Clean Air Act, selebrasyon kang National Clean Air Month ngunyan Nobyembre, kasabay pang National Environmental Awareness Month asin ang Climate Change Consciousness Week na mayor na katuyuhan iyo ang mapahiwas ang kaaraman kan publiko manungod sa pagproteher kan kapalibutan. Sigon kay sekretaryo, may tulong klase ng air pollution sources sa palibot arog kan mobile sources o itong hali sa behikulo, stationary source o hali sa mga pabrika, gasoline station asin ang mga industriya, kasabay ang area sources o ang sinulo na basura. Ang mga hali sa landfill asin alpog, katakod kay ni. Biging kanyarman ni sekretaryo ang publiko kasuportaran asin magpartisipar sa mga aktibidades na gigibon kan ahensya para sa nasabing selebrasyon. Mientras tanto, mga proyekto kan gobyerno nasyonal ngunyan na taon pigi dali na ang implementasyon. Al Armario sa detalye. Pigidali na ang implementasyon kan mga proyekto halay sa budget kan gobyerno nasyonal ngunyan na taon. Sa informasyon ni Congressman Saldico, kanako Bicol Party List, may mga nakatagama na naman na budget para sa masunod na taon. Kaya ngunyan, sa manlaylay na mga lugar na hiling ang implementasyon kan mga binadgetan ng proyekto. Ngunyan na taon, nakakapir kayan ang mga patinampo asin mga darakulang ospital siring kan na pigigibo sa compound kan dating BRTH nasa ngunyan iyo ang padagos ng pinagpapatrabaho kadakol pa mga proyekto halay sa budget kan gobyerno nasyonal ang pigidali na maimplementar ngunyan na taon dahil sa masunod na taon igwa na naman in mga nakatagamang budget digdi na pigporsigiman kanako Bicol. Al Armario, DCGB.
Mga tugang sobra po sa 5,000 na mga Bicolano na apektado kan Bagyong Christine na tawanan sobrang tabang kan Police Regional Office 5 sigon sa PRO 5 Regional Director sa pagi ni Police General Brigadier General Andre Dizon kaibahan sa mga tawanan bagas kan goods sa sukar, kape, tubig, bunay at sinibapang residentes Canalbay, Camarines Sur, Catanduanes o Camarines Norte asin Sursogon. Ito na ang tabang ang hali sa donasyon kan PRO 5B sa Mimaropa, PRO 9 Zamboanga Peninsula, PRO 10 Regional Northern Mindanao asin an North Cotabato. Kaiba ng hali sa PRO 7 na Central Visayas. Siniguro ni Dizon naman tinido ang sendang espiritu sa sin pagtabang sa mga Bicolanong naapektaran kanuminaging kalamidad. Mientras tanto, Joshua Bino, may dagdag na bareta. Ihiritan ni Senador Mig Subiri ang nagkate ng mga ahensya di gobyerno. Hello? Yes, ihiritan ni Senador Mig Subiri ang nagkate ng mga ahensya di gobyerno kung ano pa ang pwedeng maitabangkan mga ini digdi sa probinsya kan Albay asin maggibo nin mga solusyon na nagburutwa matapos ang ominaging si Bagyong Christine. Ini ang siniguro kan senador sa pagpasyar kay ni digdi sa probinsya kan Albay kung sa kasudma nag-turnover nin 200 sako nin bagas sa Albay Provincial Government asin separado pang 150 sako sa munisipyo kan Libon. Sigun kay Zubiri, nataon ngunyan iyo ang season na ning budget deliberations sa Senado. Kung kaya pagbalik ini sa iyang opisina, hihirintan niya ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa pwede pang maitabang sa probinsya kan Albay. Partikular na pag-abot sa mga flood control project asin mga long-term solution sa pagbabaha digdi sa probinsya. Ang Department of Social Welfare and Development hapoton kung ano ba ang posibleng tabang na may tao sa probinsya, sharing man sa Department of Agriculture asin sa National Irrigation Authority para magpaggibo ng master plan for agriculture asin irrigation na matabangan ang mga paraoma na na masyadong maapektaran kada bes may minaaging kalamidad sa nasyon. Siniguro ni Subiri na ang pagpasyar na digdi sa probinsya kan Albay bako para sa politika kundi nagpasyar ni dahil ta inipalan tubo man sa Libon Albay ang ina kay ni taga Libon asin siya bako man da re-electionista matapos ang sayang termino sa 2028. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCTV. Alas 6:21, dumang kita sa report ni Jomar Bien. Tamang pagtanom nin mais, pigturo sa mga paratanom sa Islacan San Miguel, Tabaco City. Uya po ang detalye. Tatawan ng konsentrasyon ngunyan kalokal na gobyerno kan Tabaco ang mas produktibong pagtatanom nin mais. Asing huli kay ni ang City Government kan Tabaco sa pakikipagtabangan kan Department of Agriculture Regional Office number 5 corn program nagkondusir nin sarong aldaw na training kasudma digdi sa syudad kan Tabaco para maturuan nin moderno at sinipiktibong pagtanom nin mais ang mga paratanom o paraoma digdi. Kinumpirmar sa DCGB News ni City Councilor Junicio Ragodon, ang chairman kan Committee on Agriculture, nasa esfuerzo ni Mayor Crisel Lagman na asin kan LGU Tabaco ang training matrayumpong nagibudig di sa iraya manawari kung sa inatindiran ininin 81 mga paratanom nin mais hali sa samahan ng magsasaka at mangingisda ng Hacienda San Miguel asin Maliktay Rice and Corn Farmers Association kan Isla San Miguel ang naunabita ng mga paratanom nin mais iyo ang tatanom sa maabot sa 50 hektaryas nin daga digdi sa Hacienda Tabaco City. Sinabi ni Ragodon na mga bago asin modernong mga sistema ang pinagturulayan kasudma asin ipinagturo digdi sa mga paraoma asin kasabay kaan ang lokal na gobyerno kan Tabaco nagdistribute man nin bayuen
foliar and organic fertilizer, pati naman urea, asin ang nitrogen, phosphorus, and potassium complete fertilizer para digdi sa naunambita ng mga para tanom ni mais. Ang Department of Agriculture Regional Office Number 5 Corn Program nag-distribute man in mga hybrid na mga pananom na mais sa naunambita ng mga paraoma. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mga tugang 24 minutos makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Magbabalik ang mga bareta. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Sa Pedor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na ligas penyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na ligas penyo. Ligas penyo, ligas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ligas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Quito
dito papirmi ng nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang, Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan sa atong kasurog, basta sa pag-asenso may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Kon si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Kon si J. Pili, handang magserbi. Kon si J. Pili, handang magserbi. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kita kunyan sa mga bareta niya to sa Lando National, mariresibi na poon kasuod mga aldaw nin Huwebes kan mga kwalifikadong gobyerno, empleyado kan gobyerno, ano sa indang 13th month pay as in cash gift na nagakantidad nin 5,000 pesos. Inan sinabi ni Department of Budget and Management o DBM Secretary Amina Pangandaman bilang pagutob sa desisyon na ipapaluwas ang 13th month pay as in cash gift na mas atab as in dain na kaipuhan umabot sa sagod sa Nobyembre 15. Pahayag ni Pangandaman na maresibi kan mga empleyado kan gobyerno ang sa indang 13th month pay na 1 full month salary plus 5,000 pesos na cash gift. Sa sigun kay Pangandaman, dakol ng departamento nin gobyerno ang nakapag-release ngunya na si Manang ini, kaya nagpautob
Kaya napaatab ang Pasko kan mga empleyado kan gobyerno. Mga katabang man ang atab na release kan cash gift as in 13th month pay lalo na sa mga naapektaran kan nakaaging duwang bagyo. Sinabi ni Pangandaman ang pagdesisyon sa endang dae kay puhan pa aboton sagod sa Nobyembre 15 ang pagpapalawas kan 13th month pay as in cash gift dahil may mga ahensyang delayed ang release na pigaabot pa sagod Disyembre bago maresibi kan sa endang empleyado dahil sa nagkaproblema ang sistema. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Dai masasabi ni Senate President Chis Escudero kung ano ang gigibuhon as in dai gigibuhon ni President-elect Donald Trump, pero sinabi ni Escudero na maikukonsider na marahay ang naging relasyon kan Pilipinas as in US sa pamamayo ni Trump sa sendang primerong termino. Dahil landig din nagalaom si Escudero na ang pagbalik ni Trump bilang US President papakinabangan kang nasyon. Inuuman sa Senado ang matuninong na proseso sa pagpili ng leader sa Estados Unidos. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal, paparekasundao kan Department of Education ang pagproseso kan curriculum sa senior high school asin bawasan ang numero kan mga asignatura o subjects na magtataon indalan sa mga estudyante na mas makakonsentrar sa work immersion sa ginibo na 2024 Regional Conference on Education Planning in Asia kanakaaging aldaw. Sinabi ni Education Secretary Sani Angara na kamautan kan DepEd na mabawasan ang core subjects kan senior high school sa curriculum sa 5 o 6 kung kaya magkakaiguanin flexibility sa sistema. Sinabi ni Angara na sa pagi kay ni mas dakol na oras ang mga estudyante para sa on-the-job training o work immersion sa mga industriya tanganing ang mga senior high school graduates maging employable maski kulang ang work experience. Inot nang nakipag-meeting ang mga official kan DepEd sa mga academic experts. Tanganing pakaskason ang mga esperso sa pagrepaso asin pag-streamline kan programa asin mga subjects kan senior high school. Kanakaaging taon nag-organisar man ang DepEd ni National Task Force para magkondukta din pag-uugid sa implementasyon kan senior high school program sa parehong DepEd asin non-DepEd schools. Mientras tanto, magigirumduman na sinabi man ni dating Education Secretary VP Sara Duterte na ang revision kan K-12 curriculum na may kamautan na makabilog nin mas dakol na job-ready as in responsibleng graduates. Kan Pebrero, sinabi ni Duterte na ang revision o revised senior high school curriculum pwedeng puunan sa school year 2025-2026. Sirarom kang recalibrated K-12 curriculum nangunyan nasa implementasyon na ang numero kan learning competencies. Mabawasan ang 70% gikan sa maabot sa 11,700 sagot sa 3,600. Binawasan man kan DepEd ang numero kan mga asignatura na mas may doon sa pagtaunin pagapauswag kan mga ensayo sa pundasyon kan mga estudyante kan kinder sagkod grade 3 arog kan literacy, numeracy asin socio-emotional skills. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Day pumatinder si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Asia Pacific Economic Cooperation o APEC Summit sa Lima. Pero na itinalaan sa masunod na semana. Sigon kay Presidential Communication Operations Office, PCO, Secretary Cesar Chavez, na madara na sananin representante ang presidente o mapadara nin representante ang presidente sa summit sa katauhan ni Miss Cristina Aldiguer Roque na pigdesignar kang presidente bilang Special Envoy of the President to the Asia Pacific Economic Cooperation Economic Leaders Week. Sigon kay Secretary Chavez na mas prioridad kang presidente na hampangon ang panglaog na isyo kang nasyon kay ibahan digdi ang pigigibong pagresponde kan gobyerno sa naging epekto kan nakaaging kalamidad. Piglinaw ni Chavez na pesar kan pagiging Special Envoy ni Roque sa APEC Summit. Mantinido ining acting secretary kan Department of Trade and Industry. Ang bagong designasyon ni Roque ipinaluwas kan Malacañang kasuod mang Huwebes. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Mas pinagayon na serbisyo
asin serbisyo para sa salud, saro sa mga nanginginot na concerns o prioridad sa isip kan mga Pilipino sigon sa survey. Sigon sa Bareta, mas tututukan an kan gobyerno ang mga isyu kasabay na ang healthcare o salud, mantang inang sentimiento nga kadaklan sa mga Pilipino base sa rong survey na ilinuwas kan grupong Capstone Intel. Sa parehong survey, nagluwas na top concerns ang kaya kan mga Pilipino ang halangkaw na presyo nin barakalon kasabay ang korupsyon. Halos tugma man ini sa mga naging survey nilinuwas kan may naging aldaw kan Pulse Asia. May koneksyon sa siring na bagay sa isyu sa salud. Ilinatag na kan PhilHealth asin kan Department of Health and Reforma kaini serbisyo asin benepisyo. Siring sa mahababang miyembro kang kontribusyon siring man ang paglaban sa tamang pundo para sa pasilidad na may pakinabang ang pasyenteng nagditios. Siring man kasabay ang mga malasakit centers na minabat na sa 15 milyon na Pilipino ang natabangan. Sigon kay Senate Committee on Health Chairman Senador Bongo, magiging hararom ang pagbusisi sa magagibuhon kan Senado may kinaraman sa proposed budget para sa health sector para sa taon 2025. Kasabay kan pagka-expose kay ni sa bilyon-bilyon na reserve fund kan PhilHealth. Sayang sinabi na dapat gamiton ang karakulaan kan pundo para matawangan ang mga pasyenteng nagditios. Sarong paagin daw ini sigon kay Go na mapakinabangan ang kan mga Pilipino ang bilyon-bilyon pesos na pundo para sa healthcare asin isulong ang health projects na epektibo na nakapagtaon ng serbisyo sa mga Pilipino siring sa malasakit centers. Magbabalik ang mga bareta makalipas po kay ni GB News Express. GB News Express. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, love Hisham Ismail. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño. Sararo kita, Ismail always na. Ansyuda dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kitang unyan sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas, nakatalaan po na magpaluwasin mensahe si US President Joe Biden gikan sa White House ngunyan na Nobyembre 8, bandang alas 12 oras sa Amerika. Inan magiging primerong kahampag-hampang ni Biden sa publiko matapos ang giraray na manggana sa ikaduwang termino ang sa iyang mahigpit na karibal kayto sa presidential election na si Donald Trump, asin nadaog ang sa iyang kapartido na si US Vice President Kamala Harris na natapos pa sana o sa natatapos pa sa ng 2024 US presidential elections. Enot kay ni, nagpaluwasin pahayag si Biden na mapaabot kan sa iyang pagbati kay Trump. Mientras tanto, maski na secure na ni Trump ang giraray na pagbalik niya sa White House, dahil pa ini opisyal na matukaw sa na presidente kan Amerika ang pagpasa kan poder sa Estados Unidos, dakula ang pagkakaiba kung paano ini pigigibo sa ibang nasyon dahil medyo mas haloy pa ini. Abutonin sobra 2 bulan bago makabalik si Trump sa Oval Office, kaya ang sa iyang inaugurasyon mangyayari pa sana sa Enero 20, 2025. Mantiniduman giraray na presidente kan Amerika si Biden, sagod sa pitsang ini, alagad magiging limitado na ang sa iyang mga gigibuhon. Business News. Business News. Biglalauman po na mas lalong makaskas daw ang internet sa nasyon dahil madali nang mag-online ang masunod na parte kang National Fiber Backbone Project ang gobyerno. Kasabay kani sinabi kang Department of Information and Communication Technology na posible man na magbaba ang presyo kan fiber internet dahil sa proyekto. Sinabi ni DICT Secretary Ivan Janoy na sa pagabantikan proyekto kay bahana ang Visayas asin nagkapirang parte kan Mindanao. Matapos ang Phase 1 sa Luzon, sinabi ni Oy na mas marikas ang internet asin posibleng magbaba pa ang presyo kan fiber internet. Nakula man ang epekto sa ekonomiya kan kun mas marikas asin malalauman ang internet connections. Nagalao man si Oy na mababa ang presyo kan internet lalo na pag natapos na ang National Fiber Backbone sa laog nin 2 taon. Health news, mga tugang, may kinaraman po sa patanid ka sa publiko. May kinaraman po sa paglangkaw kan peligro ng waterborne diseases dahil sigon sa mga eksperto dahil lang po sa tubig baha. Report, isang istorya kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nagpatanid ang mga health experts sa kinabahan na ang baha nagpapaitaas kan peligro ng waterborne diseases. Katakot kaya ni nagpaluwas ng abiso ang World Health Organization o WHO para mantinidong ligtas sa mga helang na makukuha sa tubig ang publiko. Ang mga iniyo ang mga minasunod, i-chlorinate o pakalakagaon ng tubig bago inumon, gumamit sa nanin boiled o chlorinated water sa pagluto, asin day magkakanin pagkaon na nababad o nadumog nin tubig baha. Health News from Newsbase, Mardela, Daing Iba.
Hininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang typhoon ni si Marce ay padagos pong nagluluya habang ito po ay nasa may parte na katabigan ng kadagatang kang Solnopang kang Ilocos Norte. As in sa bagong alas 4 ng madaling araw, ito po ay nasa may parte kang Costales na katabigan kang Pasukin Ilocos Norte o nasa coordinates na 18.4 degrees north, 120.2 degrees east. Taglay ang kusog na paros na abot sa 155 km per hour alani sa sentro. As in pagbugsukan paros na abot sa 215 km per hour. Habang naghihiro pasiring sa Solnopan, Norte Solnopan, sa rikas na 10 km per hour. Ito pong si Marce ay pigilauman na maaaring magluwas sa Philippine Area of Responsibility. Pumunta po sa may West Philippine Sea. Puro at na pagkahapon sundo sa pagkabanggi. Mantang day naman ning anuman na tropical cyclone o day maning anuman na tropical cyclone min signal ay nakabandera sa anumang parte kang Kabikulan. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagya ng panganuron sagkod sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol. Dulot kang mga localized thunderstorm. Maluya sagkod sa moderato na paros na hali sa sursirangan sagkod sa sur ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadigatang kang Kabikulan magiging moderato sagkod sa maalon. Tinatayang agwat ning temperatura pigilauman poon 25 sagkod 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang sa bagong alas 5:41 ning pagkaaga. Asin masulnop at kiyan na alas 5:21 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live hali digdi sa DOST Pagasa Digas. Salamat Melvin sa report. Halipod yan sa luwas. Pag-asa, DOST. Mga tugang sa pangaran po kan mga nagsurat kan bareta na sa tuyang binasango niya na pag-aaga. News Director Mardela Cruz. Angel Mustasa, siring man ang report kan Mega Force Patrol. Halipod yan sa luwas. Sendong na dangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subukta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Sa ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet a la King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. The Morning Henry M. Sige, oy, happy birthday mo na kay Mavic na... Ano nga sa apelyido ni Mavic? Pangyari, igwaki birthday celebration so sa moyang amiga, yan po sa November sa Saindang Harong sa Sunrise Subdivision. Happy birthday tabi Mavic. Si ano yan birthday ko yan November 8, no? Happy birthday po sa mga birthday celebrants natin. Pasensya na dahil kung nagkabarasa ka sa bago ini. Isingit ko na lang ngunyan bago tabi sa blind item ta. Ngunyan na pag-aaga. Happy birthday! Tabi sa ano yan sa bat asutugan ko birthday man ngunyan. Happy birthday tabi sa kuyang tugang Sunny Maceda. Ano yan birthday ngunyan sudin kang ano yan kang CSI dyan po sa may Hampangan kang Gaisano. Ayan, CSI yan. Good morning tabi Mano. Happy birthday. Happy birthday ngunyan. Ngunyan pong November 8, ha? Si Mavic Taboso Makasait. Birthday ngunyan. Happy birthday Mavic, ha? Mavic Taboso Makasait. Yan. Regards kay engineer, ha? Tabi Elmer. Happy birthday tabi Mavic. Pasensya na tabaka, di ako makahabol ngunyan ta. Ngunyan na aldaw, mapasiring po kami sa Libon, ha? I-distribute mi mga tugang sa Indo tabi na mga donasyon duman tabi sa Libon Albay. Mahali kaming mga 7 o'clock, 7:30 tabi para sa relief distribution sa Libon Albay. Kaya baka harayoon kayo dumanon mi. Mababanggihan tabi kami Vic. Anyway, gaman tabi ako diyang representasyon sa imo, ha. Ang sa kuya tabi na First Love. Yan, ha. It's all first love ko, tabi ang sa kuyang agom, yun mapasiring dyan sa imo, okay? Po mag-react, ha? Para, okay? Happy birthday, uda tabi sa kuyang tugang. At saka happy birthday kay Mrs. Norma Barameda, 82 anyos na, ha? Uy, happy birthday tabi, Mrs. Norma Barameda, happy birthday, ha? So, ama ni Kwan, ama ni Sir Edgar, sa mother ni Sir Edgar na Barameda, nag-birthday man. Happy birthday tabi. At saka good morning kay Professor Rodel Nino Franco. Sir, primo, maray na agad tabi sa imo, ha? Good morning tabi. Happy listening, bossing, ha?
Sir Rodel Niño Franco ang saro sa mga professor ko dyan sa Bicol University Graduate School. Yan. Good morning! At saka may mga birthday ngon yan. Belated happy birthday po sa kuyang agom na si Maricel Boras. Happy birthday. Good morning Henry si Saipon bagong mayor kan Legazpi. Salamat po. Sa Lunes po maaraman nindo. Ano? Tamay nagka-ugaring kapos kita ki oras ano. Sa Lunes po maaraman nindo tabi ta may nailing ako na di ko pagaring na review so nailing kong papel ano regarding tabi sa statement kan Commission on Election. Pero sa Lunes tabi abangan nindo kon ano yan ha kon ano yan ang bagong matukaw na ang masunod na mayor kan Legazpi City no tabi ano good morning tabi Henry M igwa ka ining madadagi tabi nalita mo subonos para sa government employee. Alabala na basta itatawdangon yan ha. Good morning BP baga uso ang free-flowing artesian irrigation well. May mga parameters lang ugari nganing mag-function ini na hiking ko ito digdi sa Hindo kan baka kay Albay. Yan sabi ni Joker. Good morning palan sa mga taga-Tula-Tula Legazpi City. Maluya daw ang tagdo kan tubig. No rin po maayos ang serbisyo kang LCWD. Dipwell pump tabi ang apodgan. Alright. Si Jeril na Aranya may pinurward sa kuya na video. Good morning tabi dyan sa De La Trinidad Store sa Legazpi City Public Market. Yan ha. Good morning tabi sa Legazpi City Public Market. Yan sa De La Trinidad Store. Nakatutok tabi ha? Sa satuyang programa sa DCGB. Buda, sabi man ni may mga reaction pa lang kasubago tungkol sa report ni Jimmy. Sabi ni sabi ni Pading Rene na Palisa, share ko lang padi sa barangay Kagiba, Iguadyan Underground River, pigaapod na naglaos harani sa sentro kan barangay. Ang tubig naglalaog sa may pamitisan kan sarong bulon na daiaram hanggang ngunyan kung sain pasiring o nagluluwas ang tubig kan salog. Igwa nga ni teory na ang mga tao nagtutubod na nagluluwas ang tubig sa bandang Hobilyar na kaya posible sa pagkaigwa giranin bulos kan mga gripo connected yan sa underground river. One time nga ni padikan bagyong rimeng binaha ang sentro kan barangay Kagiba dahil nabara kan mga ragpa so agihan kan tubig sa salog. Kataning lang ang barangay Mikan Kagiba taga dyan mga lola ko. Iyan sabi ni Pading Rene Palis. Ayo so report kay DJ Kasubago dyan sa areang yan may mga deep well mga tugang na may mga so naka-picture pampaga maski na mo bumbahan nagunay pong nagluwas ang tubig ha naga-automatic nagluwas ang tubig kaya baka konektado man ang gaduman sa pigapon na underground river ha. Pakigrit po sa may guson buda magayon kong mama happy birthday Tess Nogot happy birthday po Madam Tess Nogot. All right okay na okay na to sige. Questions regarding political situation in Legazpi. Okay, sige po. Sa Lunes kita man makuha kita kaan, ma-intra kita sa discussion na yan. Ano yan, dewaring tadton sa saan hapot di ako maprograma. Si Pading Marmunan maprograma saan hapot tabi. Tamadumang kami sa Libon, ngunyan pong alas 7. Ma-distribute kami kang relief goods, mga bagas, used clothes, tsinelas, mga underwears, kaldero. Ano pa so nagkabaro-baro tayang kaldero. Dadarahon may tabi anduman ngunyan sa Libon. Maikot kami sa nagkapirang mga barangay hanggang sa makaabot kami duman sa Pantaw, barangay Pantaw para po mga tugang magdara kang relief goods nindo. Kaya nakaready na sa mga bihikulo ngunyan para isa kay tabi ni may iga kitang nabaro-baro na more or less mga 20 sakos, maabot sa 20. 15 to 20 sacks of rice, no? Ang satuyan tabing dadarahon naman. Plus mga used clothings, kasabay tabi yan ng mga mga kaldero, tsinelas, underwears, iba pa na ipinagkatiwala nando sa muya para po kami magatulkan duman sa Libon Albay. Okay? So baka dyan na hapon di ako makaprograma. Ronald, mag-ready ka tabi dyan kanso sa tuyang recorded na pinkyon mo. Maghapon kita ka anduman sa Libon Albay. Ngunyan tabing Friday. Okay? Bueno. Bareta alas 7 po. Susunod na. Deko na ma-acknowledge sa mga donors. Tata alas 7 dos na. Salamaton girara itabi.
Pero i-rundown ko lang nin madali namasupog sa Indo tabi May mga nagharabol pa kaya sa GCash kaso hapon na nagpadara. Nakatipon kita ki maabot tabi sa 70,000 na 70. Tama ba 'yon? 60,000 pala, sorry. Hello. Hello. Nakatipon kita ki 60,000 pesos. Ibinakal tatabo ito mga tugang kibagas. Buda iba pang kinakaipuhan sa tuya tabi na mga kababayan duman sa lugar na ito. Hello? Ano tabi? Alright, sige tabi. Mga tugang, salamat tabi sa Ravax, 5,000 pesos. Kay Kuya Alan Imperial, 1,000. Siring man tabi ang mga anonymous na nagpadara. 1,872 pesos, tapos 1,500. Another anonymous po na tigbo 1,000. 5 po ini. Susan Bonete 1,000. Sulayaw Family 1,000. Liana Store, Daraga Public Market 1,000. Integrated Albay, Bio High School Alumni Association 25,000 pesos. Yan. Salamaton tabi. Madam Melinda Wee, thank you pala po sa cash donations. Dr. Raul Santua, cash donations tabi, thank you. Geraldine Austero, Bachelor Compound, diyan po sa Washington, nagtao ki cash in clothes, no? Budaso nagpaabot tabi Kiyos Clothing Digdi, Jennifer Armenta, Dr. Jing Abad, kasabayan mga rubber shoes, buda, paracetamol, no? Good morning kay Mr. and Mrs. Lustina ng Kamalig, Jenny Nunez Orosite, Ruben Perez, Purok 3, Dapdap Ligaspi City, Group ini, Anonymous Kantaisan and Barangay 23, Guardians Ligaspi Chapter, Barangay 35, Tinago, Dr. Dana Lapuente, Sarong Sakong Bagas, Sulayaw Family Campilar, Jeler Aranya and Family, Manaybilin Imperial, Peter Bitangkor, Christine Novela, Jim Ray Baluloy, Gerald Rafi Gulyena. Dakulong pa pong mga anonymous, si Noel, naghabol ka sa apon ki Noel Manalo, nagpara ki used clothing stigdi. Dakul pang mga used clothes na habol ka sa mong aga, di na ngani po nagpakwan, di na ngani po nagpa-mention kan sa ng mga pangaran dyan sa baba kan DCGB. Okay? So, salamat po sa pagpasubli ng behikulo kay Engineer Nemisio, kay Engineer Dante Baclao, tabi, nagpasubli kay L300 dapat sadit lang na auto ang gagamiton mi para makaagi po sa mga sadit man na mga tinampo na pig-restore lang pagkatapos na bahaon. Thank you kay Councilor JP Lee, nagpasubli kay Sarong Elf tabi. And then kay Busing kay Danny Chan, nagpasubli man kisaro tabing behikulo na Elf para po sa pag-distribute natong unay pagkaaga. Plus so service ni Ibipiglen, tapos so, sa kuya man na behikulo, o iba pang mga behikulo na magagamit man sa DCGB, yan pong gagamiton mi para sa relief distribution ngunyan pong aldao. Salamat! Pasensya na po baka may di ako na-mention na naghabol pa sa GCash, kasubanggi, o tabi sa mga used clothes tabi ngunyan. Thank you po sa indong suporta sa satuyang programa. Hello! No rin ito. Anong oras tabi? Days like this. May igwada mga tugang National Immunization Program. So gusto tabi na magpabakuna, yan po sa SM, yan po sa SM, igwa po ki vaccination alas 10, no? So kung magpabarakuna ng mga aki pon grade kinder hanggang tabi high school, pasiring po kamo diyan sa SM, igwa po diyan kung gusto So gusto tabi na magpabakuna, basta so interesado tabi na magpabakuna, magpasiring na lang po kamo sa SM. Deko lang aram kung ano ang babakunahan duman. Ano tabi ang babakunahan? Ano tabi? Ano? Identified na sa babakunahan? Okay, sige, okay. So mga day na po kamo magduman so ibang day man tabi naka-schedule ngunya na bakuna sa SM. Mga pre-identified na pala sa babakunahan duman sa SM tabi. Ngunyan pong alas 10. Gusabiyon, igwa na kinaka-schedule na iyo po ang babakunahan, ngunyan pong aldaw, alagad ang vaccination tabi duman sa SM. Piparumdum tabi kamo so mga na-identified na mga for vaccination ngunyan, dumuman tabi kamo sa SM alas 10 nin aga. Sa panginginot yan ni Dr. Ansatuya tabing OIC,
mga tugang kan City Health Office, Dr. Gomez, Francis Gomez, asin sa iyang mga pag-iriba. Salamat, kanseno pagantaway. Goodbye, mabuhay. Spirit, Batang San Miguel, ilabas! Magkwentuhan tayo.